Iştı soğnə eqıniye oyo bə har şe, çımı kə, çımı bə soğnədə qin bə. Çı həşi vırədən yo tınij beşə, çımı ruj, çımı şəv soğnədə qin bə. Çı soğnə dılədəy nofli, boloşnə, çımı əğli qofe, çımı həmro dim, soğnədəy səy təpə, çı lınqi poşnə, əvomə dəvardə çımıku bə dim. Çı maşini soğnə, çı boği soğnə, çı haymi, çı bandi, çı sıği soğnə, çı zəmini soğnə, çı reği soğnə, əvon həmmə qinin ıştı soğnədə. Pidəme çı yodo az bekəm tıni, zındənim, az tıni sərosne bəzne. Ğasti ıştı soğnə rizi peqətom ıştəni, az bə tı dərosne bəznem. Iştı soğnə bərkə soğnə bu ğasti. Arşedəni əv, siyedəni əv, ğasti ıştı soğnə çı Xıdo soğnə eqıniyə çımı səpe. Çiyedəni əv. Çiç bıbu, şanqoni edəm ıştəsə, ol kartom, bıhıtom ıştə kədə az. Iştə səquşi bə soğnə dəsiyom, si coni bıbəbım dınyoədə az. Az bəme zındənim, vavo şekardə, soğnə sədomdə vanqon jiyədə, dəvardən çəy səpe qonə maşinon, əv mandə hırd bedə lınqon jiyədə. Mandə bə dunoğ şə, çı zəmini səpe rost bedə, əy səpo əşte ji pidə, ıştı soğnə dımı dim bə dim mandə, çımı çəşonədə nışte ji pidə. Şəhər çımı çəşon dənoydə bə dast. Beşdən ıştı səpe kinon vitedən, tıni vıjə-vıjə qətdən, bıredən, soğnədə boştə rolət dutedən. Bədu tı çan qılə dast dıroz bedə, həmmə jıqo-jəqo tojnedən tıni, soron dıroz bedən, manqon dəvardən, odəmon zəminisə vıjnedən tıni. Mı tıku, tı mıku diyə ro bimon. Ta bə marde əmə bəjemon co-co, zəminisə i vıjən soğnə mandə bu yodo bene bəşeş, bıbıjən konco. İ ruj tı çok-çoki şoy-şoyən bəkaş. Oxonnə sıxanım haştə soğnədə, Xıdo kom piyedə, əcəl omiyədə, bo mı ğəv bıkandon ıştı soğnədə.